Erfinden Level 1, ach so. Hätt ich gemeint, das is doch schon e bissel besser. Ein trinkendes Lama. Ja, hör bloß auf. Geh lieber da mol. Oder wart einmal. Die kann ma doch zum Eingleiten schicken. Pass auf. Zum Eingleiten. Da rum, gell? Auf geht's, auf zu Barneys Saloon. Ich mein, schau hin, die kommt daher wie ein Stormtrooper. So mol, der Regenschirm. Der bissel im Arsch, oder wie? Oh, da sind wir, seht das. Mein Gott, der Regenschirm, schön. Wirf ihn weg. Was geht da ab, schön? Der Connor und der Xavier. Trennen die da. Ein Konzert auf dem Scheißhaus. Xavier, antreten. Die Dame möchte umgestylt werden. Sie kann sich grad nicht so entscheiden. Xavier, antreten. Kundschaft. So, mit den Lampen da nicht. Geht doch nix, hä? Wahrscheinlich die Stromrechnung nicht gezahlt. Ja, so mol, Xavier, wie schaut denn die aus? Schiebung. Moment, da bleiben. Moment, in die Hosen brunzen musst. Das gefällt mir nicht. Ich glaub, den Xavier müssen wir erforschen, gell? Ja, geh weiter, wo soll denn das sein? Ja, um Gottes Willen. Xavier, gleich nochmal. Das gefällt mir nicht. Der tut mir mehr und mehr verhunzen, gell? Herr Winter, wie schaut denn aus? Es regnet noch, gell? Ja gut, ich mein, bei 6 Grad, da schneit's nicht. So, tut nichts. Xavier, die probieren wir nochmal. Muss besser werden. Ja, gut. Das geht schon, oder? Etwas dezenter. Moment. Fahren wir heim. Ja, der Trottel vom Dienst. Weglegen. Wegschmeißen ist das beste Mittel, gell? Ein Lama. Was tu ich mit dem Lama, ha? Ein trinkendes Lama. Das kann ich irgendwo hinstellen, gell? Ich mag aber nicht. Weg damit. Pass auf, die Dame, die muss halt mal aufs Klo. Schau, schau, sieh, so wie uff die Reste weggert. Do drin vergammelt schun alles. Halt, bleib mol do. Was sagt er? An Karl biologisch zuführen. Was heißt denn das? Probieren wir mal. Karl, der Poltergeist. Der Edgardo. Was tut denn der? Ah, do is er. Hört mir auf. Karl, antreten. Muss erforscht werden. Moment, erforschen. Hey, Edgardo, schleich di mol. Der schaut aus wie der Freddy Krueger, schön. Ja, pass auf. Okay, was tut sie? Ja, und? Ja, das is die Frage, was sie gebracht hat. Scheinbar nix, gell? Pass auf. Dann geh mol duschen. Wer hupt? Was? Ja, sag mol, wer muss denn in die Arbeit? Dienstag. Sie net, gell? Do bin ich blöd? Einer muss ausseh. Ja, sie do, oder wie? Nein. Ah, der Hubertus. Kommt der Nächste. Wer denn das? Ich kenn mich schon gar nicht mehr aus, gell? Geht nicht zur Arbeit, was? Doch, ich geh schon. Nein, geh nicht. Du faule Sau. Ich glaub, die erschießen mich beim Bund. Ja, der Mikey. Der spielt sich in die Unterhosen. Allerdings könnt ich einmal aufs Klo gehen. Pass auf. Und dann hau ich mir en Ranzen voll. So, mein Karl, wie schaut denn aus? Ja, bin ich blöd, ha? Wie hupt denn alles? Stehen noch zwei da. Die Blair. Ab in die Arbeit. Hör mir auf. Da muss ich schimpfen. Ach so, den muss ich schimpfen. Der Edgardo. Es wird wieder futsch. Koal, geh mal her da. Wer denn des da? Die Blair. Ja, so mal. Die mag den schön. Die faule Seniorin. Was? Is er fort? Na gut. Zurück ins Grab. Oh, die Blair is zu spät gekommen. Da kann ich nix dafür. Oh, Salah. Willi, geh weg, du störst. Einsam, ja, des wundert mich net. Ich mein, des Viech schaut doch keiner an. Des kräht grad den ganzen Tag durch die Wohnung. Oh Gott. Jetzt kommt gleich der Sozialarbeiter. Statt der Tod. Nein, gib erst mal auf. Kümmert dich um die Katz. Weg das. Wie schaut noch aus? Ja, so, schlaft die schon wieder. Oder schlaft immer noch? Die Barbara, die steht gar nicht mehr auf. Oh Gott, da is er wieder, schön. Karl, der Zwerg. Was ist denn da los? Fury. Das galoppiert einfach durch meinen Garten, gell? Sag mal, wo ist denn der Kolle gekommen? Was tut denn der da hinten? Oh, schau, da is er. Ein Orkkatzel. Aber diesmal lassen wir's leben, gell? Ich glaub, das letzte Mal umgebracht mit der Katz. So, mal der Zwerg, der läuft aber nicht umeinander. Zumindest nicht, wenn man hinschaut. Pass auf. Jetzt is er fort. Leg einmal. Mein Gott, das scheiß Handy. Wirf's weg. Grab's in den Garten rein. Wer stört? Nektar pressen. Nein. Also mal, bin ich der Schnapsbrauer oder was? Einen Apfel essen. Ess ma. Damit er wegkommt. Oh. Ein Wildpferd. Pass auf. Den tun ma Zwiebel futtern. Oh, schön, ein Vampir. So, Mikey, was war denn das jetzt? Ja, um Gottes Willen, ein Bug. So, mein Pferd, bleib da. Ich wollt dich futtern. Und die Uschi hat eine Gehaltserhöhung gekriegt. Was haben wir, Mikey? Reiß dich zusammen. Weg das. Jedes Pferdl isst gern Zwiebeln. Was, ich mag den Mikey nicht. Der kannt doch, pass auf. Wir lesen's wieder. Lahme Lamas. Lahme Lamas auf Bahamas. Schau dir emal, der Domingo, der pflegt mer den Friedhof. Die Wettervorhersage. Heftiger Regen. Und dann gibt's Schnee schon. Geil. Kommt dann der Winter. Wer ist das da? Was? Katie Coker. Ein schmieriger Paparazzi. Ja, was geht denn da ab, schön?